Eravamo io Stark, sin a Panivella Striessa, e a Manut Crociero. E a Manut Polato, in Parastra, io Sma, Stoccolme. E mo se poi in Coca, sin a Pamiti, Cua Sportsmolla. E ho vanno con chi tanto a Pamiti, negli stucchi, Cua Sportsmolla. E non se li sa, mini poi in Coca. Mun seitsemäs portsu mä pain kookka tohon vedolla, mä sitten juona. Mä niin heät, esitekö sä tänne niin mukavat päikset, mini pain kookit, aga ne on niin heät. Kama juona, kama raitotta. Me käisimme just tuossa maas metropidätteit. Ja me olemme satamas. Kunhan lasteksi inimesi välillä. Me ottamme natukkaan minkä 10 minuutit, sest et nagu seal on nii suur rahvamass all, et me ei hakka kust endaga välja minema. Ja me võite aega ootama. Me saime nüüd lava peab maha ja me liigume metroo poole. Me oleme metroojaamas ja metroo tuleb nüüd 1 minuuti pärast. Me tulimme nyt kuningalossi juurta. Kas me olemme kuningalossi hovis, va? Ja me olemme kuningalossi hovis. Kuninga perään on nagu räige suur elamine. Siin kuningalossi juures hakkab nüüd varsti paraad. Praegu Rootsi kolme kõige kuulsama maja juures. Need on need Rootsi kuulsad kolm maja. Me lähme nüüd vanalinnast kesklinna ja meile jäi tee peale mullivahvli kohvik. Ja siis ma ostsin teile sealt mulle vaflid. Mul on pool juba söödud, aga see on nagu nii hea. Me oleme praegu Victoria Secretis ja me lähme kohe Starbucksi. Võtame enda mingit 10 jooki. Siit tõusub pala ja siis me tahame aega mingit külma. Nii et me posti lähme. Starbucksi aeg! Me lähme nüüd Starbucksi. Me võtsime moega siit Starbucksis karamell frappuccino. Saime oma karamell frappuccino kätte ja ma maitsin seda. Ma hindan seda 10 valisusteemis. Ma olen 9. Aga nüüd me lähme kaubamajakasse, mis on siin Starbucksi kõrval, sest et mu ema vanama jäid sinna, siis mu vanama tahtis kohvile, mis ta jäi sinna. Me oleme nüüd laevas, tegelikult me oleme juba nagu mingi ammulaevas ja kell on 19.15. Me läheme praegu kuskil laevas sööma, sest et minul on natuke kõhtu ja mu emal on, mu vanem on kõhtu ja mu täitsa magab kajutis. Aga ma tein teile õhtul. Praegu ongi õhtu, aga nagu pärast pool. Varsti midagi ma tein teile väikse hauli, mis ma siis olen kõik saanud. Või enda rastustus. Aga nüüd me lähme kuskile sööma. Me lähme nüüd tsirkusesse.
Filippiinit. Siis sen lisään. Se nukuu, se on 2.5 kommi. Siis, kun se sinne kone lahti, siinä on joku sinne happupulparissa pistää pulkakommi sinne sisse. Se on joku minkin happupulkakommi. Siis nuttella minkit. Sieltä sinne se on minkin pulkaa, että siis nutella kreen. Siis suuret se pakkoinot, kun on 1600 pakkises. Siis skitlässit, sininen ja lilla. Ja siis mansikot. Oi, siis mansikot. Punaista hyvin. Ja siis sinne punainen levisä T-särk. Sen nyt hakkaa Dana Ball sirkusasta. Läksimme syömään, tulimme takaisin, pakkisimme kuffri ja siis oli mikin 15 minuutin pikali ja siis saimme laivasta puhaa. Ja nyt me tulimme Nautikon keskusessa, me ottamme rinkiveitä ja siis lähdemme bussiaamaan. Mä oon bussiaamas ja me tulee bus 12:30, kello on hetkä 11:03 ja me ottamme bussin. 37 pois. Ja mä joon etkällä. Ja joo, se on Kirsin maitsellinen.